Aijja honó bebosta nai. Bazar zaiyóre. Ó mobail zodi fai. Bazar mazé beggún manúic, bazar mazé har dise ucce honó keén keén gorer. Honó hísab sára. Mogor añí zaiyóre uggúa mar di félaiyi sai. Ekkán gurila buliya. Mobail sur gorí aní no, tuli aní, kol dódde honnúa iba bondó gorí félai. Kire bái, añár mobail hoçé giyé? Tuáñr mobail hoçé giyé, tui kol dódde aní. Añár to mobail tula fore na bái, kol dódde aní. Hoçé giyé mobail tula fore, tui kol dódde aní. Ó bái, mobail kol dódde aní, kol dódde aní. Bái, kol di sai, koi na? Kol dara bái, kol receive no gorer de. Ehóno bútore mobail hore loi giyé. Ó, manúic iye, manúic iye na, noile furan iye na manúic. Kol loi giyé, receive no gorer, manúic receive no gorer de. Ó, ehóno bútore bái, ehóno bútore. Kol abar mare, kol dan de ya. Kol dan receive no gorer de bái. Ehóno. Eçé astur bot. Ki mobail uggúa sur gorí loi aiccó badi bazarottú. Engori kol diya fore na. Hello. Bái, receive goijjé ya. Receive goijjé ya. Hello, hó na, hoddúr sole de. Hello, bái. Ói, ói, mobail iba sur gorí loi aiccí de ri. Mobail loi zaiyóre bái, ulta fulta aró hotá hoór bái. Ulta fulta hotá hoór bái, hoddúr asé, ঠিকানা dite asé na. Hello, bái. Ó bái, tuñí manúic óile fitini ká? Tuáñttú ki buli uggúa mobail sur gorí loi aiccí. Tuñí engori ke kol diya dóijjo. Keén ar mobail loi zaiyóre bade hotá aró uzan fitini dhaker bái. Nizor mobail nize tuwele abar fitini dhaka fore niki? Ói bái, fitini dhaka to no difan na aró. Tuáñttú ko gele aiccí niki, sompotti loi aiccí niki? Uggúa mobail eri. Há? Ei beça, tui ki mobail loi giyé de? Tor thikana de na. Mobail man asé. Mobail man asé niki? Tui manúic óile fitini uggúa mobail loi buli engori kol diya fore de. Há? Uggúa mobail hoto beça. Añár mobail ba hoto duk gorí hosto gorí loi de hobar na beça tui. Romzan mane tor niki mobail pocket maitto hoiye de. De re bái, rakó, rakó. Tui mobail kúla rak, tore añí ehón location dir. Sim ehón nela félla dim añí. Bái, añí onorattú video keén laiggé? Iya dekér de Romzan. Eéñtte bor hoitta mac soddo sóiyi, mogor hoijja de beci beci. Matá tension ma táke bekkúnottú. Uciyar gorí bazarot zabar somot uciyar gorí ze fedde mobail hámaká sibi dóri rakíba. Óite fare añárar nan mari loi zaibói. Onoráre deháibolla buli añáráttu yián gorá foijjé de. Zar zar mote te te uciyar ói zagói. Buijjó né?